Leloto ndi pa 1 January 2026 tidziwika mbano officially kuti no happy new year. Nkhani yathuyi tikufuna makamaka tibweretseko mochichewa zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino dzulo Profesa Thabita Mutharika kutifunira mafuno abwino malinga ndi kuti zinali muchizungu padzati mati tidziyendera limodzi amakambatu zonena kuti chaka cha 2025 chinali chaka chovuta kwambiri. Munali zinthu zambiri ndipo dziko lathu limaoneka kuti zinthu zimasokonekera. Amakamba zono tino katundu amakwera mtengo kwambiri komanso amalawi amavutika kwambiri. Zimaoneka zono tino kuseva ndalama kunali kovuta ndi zina zoterozo. Zachuma sizimayenda bwino. Komano kumapeto kwa chakako nkuona kuti boma lawo iwowa apita Mutharika ndi DPP zikuona kuti akukonza zina ndi zina. Amakamba kuti akuonetsa zono tino akonze mavuto a fetereza komanso kusowa kwa mafuta komanso ndi kuti inflation ikuona kuti pang'ono ndi pang'ono zamba kukhala ngati zikulongosoka. Za mitengo ndi zina zoterozo ngati mitengo ya zakudya ndi zina zoterozo ndipo akuyembekeza zono tino ayika ndondomeko zabwino mu chaka cha 2026 kuti mwina make zikhale ngati zinthu zakhazikika ndithudi. Iwo chidwi chawo nchonetsa zono tino akonze dziko la Malawi, chuma cha dziko la Malawi. Popitirizaso apita Mutharika amathokozanso onse amene anatenga chidwi chawo ndi kukavotera pa 16 September 2025 pachisankho chimeneja kuti anapanga chiganizo chabwino kwakhulupirira iwowa ndipo aonetsa zonena kuti akukwaniritsa zokhumba za Malawi pokonza Malawi monga mmene tafotokozera. Kumapeto kwenikweni anatenga nthawi yawo kufunira mafuno abwino kwa nzika ina iliyonse ya dziko la Malawi, mafuno abwino a chaka cha nyuwani, ndipo amapanga emphasize kunena kuti ena maloto awo mu chaka cha 2025 sanakwaniritsidwe ndi kuti akuwafunira mafuno abwino kuti mwina mwake mu chaka cha 2026 maloto amwe nzika za Malawi zili nawo akwaniritsidwe. Ayi kungoperekabe kasamale mwina mwake kwa zinthu zofunikira zimenewo anakamba. Ndithu kupita pa nkhani yofanana napo ndi yomweyi zinangotsogozananso kuti anatulutsa statement kuchoka ku ofesi ya president. Iwo apita Mutharika kukambapo pa nkhani za maejenansa zija mwazikumbukirete. Nkhani zaziyasizo ndi kuti Amalawi anangoziyang'ana basi nkunoti yayi tataziwala iyayi ena mpaka kumatulutsa kuti tima comics akumatulutsa tima katuni basi ndi kuti kumafotokoza mmene muti maejenansa ali kunja akukamba zonena kuti yayi ndikuyenda nano Amalawi amene mukuvotika kunkhota amene zakhala ngati zakuvutani. Koma ndikuti ali pa tebulo ku UK kudya mpunga wa nyama nkhuku yonse ndithu kumalembati ma comics ngati pati makaruni ngati meneto ena kumaseka enanso alokwiya ndi zomwe zinachitika zija zomwe zinatuluka zija. Ndi apita Mutharika potengera kuti I think atenga mwayo ndi tsiku imene akhala kuyankhula ku mtundu wa Malawi anabweratu ndi uthenga umene uli mu chiflyer chimenecho chomwe chikuonetsa statement imene akuti statement on the Vice President's trip to the United Kingdom. Akuti zomwe tikufuna tiyankhule pa nkhani ya trip ya Vice President amene anapita ku UK. Now akuti it got to my attention that the Vice President planned to use public funds on her private trip to the UK. Akuti tu zinandipeza kunena kuti a Vice President akupanga plan kuti agwiritse ntchito ndalama za Malawi, misonkho ya Malawi pa trip yomweno sizotinso ndi ya dziko lino, ndi trip ya private yawo osati tu trip ya dziko lino. Sitikuwatuma kumene kuti akapanga zina zake akupita kukapanga zinthu zawo ndafuna agwiritse ntchito misonkho ya Malawi ku trip yapita ku UK. I wish to report that the Vice President assured me that she would use her private resources on her trip. Arindo kufuna tsopano ndipeke ripoti ku mtundu wa Malawi kunena kuti a Vice President wa maejenansi amenewo anamuuza iye apita Mutharika kumutsimikizira kunena kuti
sizoti ayu agwitsa ntchito ndalama za Malawi sagwitsa ntchito misonkho ya Malawi agwitsa ntchito ndalama zawo ndithu za mthumba mwawo kupita ku trip imeneyi. I would like to assure all Malawians that my administration remains firmly committed to exercising the highest level of prudence and accountability in the management of public funds. His Excellency Professor Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, 31 December 2025. Akunena kuti ndikufuna notsopano nditsimikizire mtundu wonse wa Malawi. Kunena kuti ineyotu boma langa ulamuliro wanga wonse ndoti waima ndithu mwanji mokhazikika moja kuonesa zono tino ukuchita zinthu pambalambanda komanso ndekuti no ukugwira ntchito bwino osati mosokoneza zinthu kumuonetsa ndithu zichitika zinthu poyera accountability. ndipo tu pamapeto penipeni afotokoza kuti yayi zimene zizochokadi kwa iwowa a president a dziko lino Professor Peter Mutharika ndipo zatulutsidwa pa 31 December 2025 tsiku lomaliza. Okay, nchifukwa chani kodino abwera ndi uthenga umenewo kumapeto kwenikweni kwa chaka cha 2025? I think inali imeneyo ndithu njira yoonetsetsa zono tino tikamalowa mu 2026 tisalowe ndi zinkhani zoyipa, tilowe ndi zinthu zabwino. Zonse zomwe zili zoyipa zikhale ngati bwina zinakhota za kapangidwa clarified, zafotokozedwa bwinobwino mmene zayendera tizipita nomo chakachi mwanyuwani. Chaka cha nyuwani kulowaso ndekuti no mwanyuwani. Nkhani imene ijayi inali nkhani ya serious kwambiri. Achita bwino of course kubwerabe kuzafotokoza kuti no ngati president sizimafunika zoti no pamene nakukamba za iwe ngokhala chete. Pamene panalakwika mponena kuti majenasa anasankha kukhala chete, mwayiona. Komano president zitampeza amajenasa afotokoza iyo wabweraso zoroke zimene namva ndi zakuti sizoti sinnamve. Amayiwa kuti amafuna kugwiritsa ntchito ndalama za Malawi, ndalama zochuluka kwambiri. Now nditamva ndi madikipira iwo abwera adzandifotokozera kuti yayi nkhani tizoona kuti no ineyo nagwiritsa ntchito ndalama zanga ulendo ngwa private ndiwanga sinakatha kugwiritsa ntchito ndalama za boma, nagwiritsa ntchito ndalama zanga za mthumba mwanga. Okay, ndiwo atamva zimenezi abwirano sopano ngati president mene zimayenera kuchitikira ngakhale ndi majenasa amene akubwira ndithu kuzafotokoza kuti yayi nkhani zomwe mukumva ndi zotere zimakhala yoncho. Accountability kunenedwa, transparency kunenedwa zimakhala yoncho. Chita chinthu pambalambanda ndi kuti munthu umafunika kuzibwera ngati mene abwerera iwowa apena Mutharika pambalambandapo ndi pamene papa zomwe ife tinkafuna rondi zimenezo. And tinafotokoza mu video imene tinapanga ija chaka chatha chapitachi tinakamba zonena kuti amajenasa amene abwere ndikupepesa ngati zinezoona ngati zinezo tino ndizabodza amene kubwera zafotokoza bwinobwino osati nokungobwera basi zimakalata zokanika sokole fotokoza. Iwo amene akubwera ndito zafotokoza iya izili motere ndamva zonota mafuno ena akuti kufogwisa ntchito ndalama motere chungambo chake chotere zimakhala tumwa choncho. Kodi nkhani ndizoti owa ankafuna kugwisa ntchito ndalama za Amalawi, misonkho ya Malawi zomwe zinkaruka zinali zimezo ngakhale ina na malomba chankakamba ayi ndalama ija sizoti tu ndi 2 billion yayi ndalama ijatu ikumakhala ndi kuti no 160 chakuti million US dollar ndi mayagwisa ntchito kaya ndi makwacha kaya sozora amafuna kugwisa ntchito ndalama za Malawi ndeka anagwisa ntchito ndalama zawo koma kumayambiriro kwenikweni initial report inali omakamba zomwe afuna kugwisa ntchito ndalama za Malawi. Mwina fayono ra Malawi anakhala ngati no apanga rise ndikuyankhula zambiri ndamene mwina anakhasula kugwisa ntchito ndalama zawo komano tingokambapo chonchi. Chaka chino nchaka cha nyuwani tilowe ndi zinthu za nyuwani kachitidwe ka zinthu mosiyana napo. Private trip pamene ukapanga zinthu zako za private boma likhoza kungokupanga support ngati vice president mwina chifukwa chonena kuti lili ngatiso ndi udindo wokusamalira iweyo koma ndi kuti sakhale ngati mandate ya sakengati kuti ndekuti no basi zimenezo ndi zimene boma lidzi kupangira china chilichonse za private zikuyenera zikhale za private ndi zako iweyo wena kugwiritsa ntchito ndalama zako zikhala yoncho. I think ndekuti zikhoza kuthandizira kusunga chuma cha Malawi,
tikamano lino ili kuchepetsa zoononga ndalama zikhozothandizira mwa njira imeneyoyo. Mwenaso ndi phunziro lomwe ngati achina jenasawo angathe kutenga kwapita muthalika pa zomwe wapangazi ti accountability kuna kuti azinthu pa mbalambanda iye wabwera zafotokoza zomwe akudziwa kuti asazolezedwe zala kuti iye anangokhala ngati president sanafotokoze po china chonse anangokhala umangoyang'ana. Iwo asamajenasa ndi nthawi yonoti mwina muphunzire kunoti pamene zinthu zabwera zokhuzana ndi inuyo amene angazifotokoze bwino zimenezozo ndi inuyo osati anthuyo. Osamangozisiya kuna kuti no zilongosoka zokha iya umabwera munthu uno pa mbalambanda ndikuzafotokoza zili motere wekha osatinso kutuma anthu ena ya ngati zomwe zachitika za think zimene zizikhala zonse ndithudi. Happy New Year akuti.